Dwádnostnie jubilejnie, 100 a półstatie skadżowanki. Witamy moderatoraj, kotraż svědčiteljica tež jubilej. A prynje moderatoraj ma turowaštaj przed półsta letami, 1974. Za was na jewišću Wendelin Brezan a Tadej Šiman. Hej, dobry wieczór wam všim. Dobry wieczór, witajcie. Skadżowankaki. Skadżowanka hier. Myśmy wiezo dżęca Ron. napominani też, co powinien zdraszczyć. Hej, to niekie wiezo nie od Petry Kupke, to je od našo džila, ta jako starša, jeli o to vidite, da se tiš platana, naš Mikloš, jo, te stajne nedžilu, pokem šah, vončo, so nebo se kolovoma, so on viezo tuto falu zčinil. A tež, to pola muži ničo druhého nedáva, da smo se myslili, že musí takhle zdraščiť. Niekotre młode holce a żony w narodnej draszcze, aber po spytach sme widzieli, ale muži, nejsem ničo zwiścił. My dvaja smo se zvoblekavali ten falu, dživančenje naš žid je džival, a nedželu posvačini je šel dovse cigaru kurijo, ale jeden rož kore, jako znamjo, zo dženca nedživa, je šel na Bethalu. A kaj da by było, jeli by to nov dress code za našich domovinských zamovitých był, když maja nekako přiječe, a hości witaja. A potom bochum mir so tež molište tu muchu cankatu, aber bez canko mieć. Zatamać, su ženili, aber nic. Potajkim, haj, musmo to Jolekus zriadovali, a my so nadžijamy, zodeće so na nas usmirić moc. Gdzie mo prošu? A ta režija. Aj, to smo mogli predazovať? Aj. Na neke odpanovo. Znajmenča, prejni akt. To nije ničo nehorne. No. My sme celú našu riadovňu, znajmenča číky sú s nami so lieca na liečo zetkali, tu sobu šeprosali. Vy vidíte nás tu také rejne před Budyšinom stać. Sme byli a sme jedna dobrá trupa a ze všech je nešto dobré vúrostvo. Zajímavé, no, Wendelin, kad so to také hromadža okolo vistých ľudí, no? To môže tež prípad byť. A, to trehi, haj. To ničo rekač netreba. Ale dve cečine sme mali holcov, naš riadovní, a vy vidíte, tudy sú to celé po proporciách 7 riadnych muži. A što nače? Holcov. Žono, holcov. Ale s čím sme sa viezo ty zabierali, kad to bieše před pousta letami. Chcete nás skadžovance docela boutele, 74? Renie by było, maturanča, abiturianča dobiachu potom na zimu, novembru do wojska, a ja som z totu skadžovanku dobiał naže v kasarni s krótkimi włosami przebywać, reálne doje włosy sú mi odsijali. A po tebe? Ja so celý dokonne nedoplnil, ale môže byť, ja bol práve, ja som bol tedy, znamenča si ja započal studovať, a som so tedy přizivil za te opače, a potom me nisu zali nas že žádné opače nemiahu. Ale jedna věc je nás jara jímava, jako jsme byli 12, jsme byli
prina riadona na celnišću v tej novej šuli, a tuta šula dobiše dostać jedno meno, jedno niemskiego politikarja, a tam sme so jara wobarali, šulerjo, starši, zamoviči, funkcionárajo nejsú mili zmužitosť a riab, a to chceme vám napuč dať. Nekonče so ženi peniazam, alebo nekajkým politikáriam. Druhý akt. Hej to přemysluješ, když na také zariadowane džouške dženca, što so zdraštíš, ty si so rejne upekal ze tvojej muchu, s tvojim locom. Ale ja som si niečo celé novo kúpil. Daj. Nojce. A vieš, tež tu tam hoka? Ja vidím, John Lennon a či druze. Videl se, no? To by še naju čas. To by čas našej młodości, hudžby, yesterday, mnohim to nešto prají. A ja si myslím, že ta hudžba, že džencnišo prúdži, dženca maja modži ľuďo, Holasky, Janka Anka a tak dále. A musím vyzvať, tie druhé poskali, ale čo iné. Znajmenšia 8.12. 1980, vyššie za mne, potom čas młodości nimo. Snáď ešte, tedy sú John Lennona zacelili. To by ešte potom tiež taký podavk, když by tu ten čas zajšlo. A po tebe? Mój czas młodości jeszcze nie nimo, ja mam pełnych pryzlów a pełnych ideów. Też mam siedziwo wasa. Jole, na tutem focie widzicie nas przez prasku drogu spíchać. Najskôr sú to topové pôny, vošti majorita Gorianu na Kupovansku. To sme byli přeprošení na audiencu pola biskupa. Sme na rejče so zčerzali a zraštili. Niko si ho falvia? Biskup ja najskôr nadživo miel, so niekotro z nás tu sa na puč teológie poda. Dvajo sú to potom tež činivoj. Pobrachovaj ste ju, Beno a Stani, te ste najskôr kopaňcu mielaj, te ste teda soboravoj, to je sobotu bolo a my sme tam mieli potom tiež všelijaké informácie, sme dostali vo katolských, modžinských, studentských tovarstvách v tých miestach. Jedna mała epizoda, sme byli 9 Šulcov, šice zväzky a my jachme pojeno niemsko učera ESP, a tu niekto dobrych ma so przedstawić, a potom to dzieje Bożci, Ferdinand, Stanisław, Tadej, Wendelin, Ferdinand, Franz, Błażej, a tak dalej. Moment, Niemsce wieso. Niemsce, tu nie szedł wecze oczy, a w uši krno, a ty myślił, że mamy jeho knory. W tym związku chcemy všech młodych studentów, młodych słybnych zmužić, ladajcie do osadnika albo do katolskiego posłowa, jakie rane serbskie mena dola też mamy, a te nasze ojcy są rane serbskie mena mieli Heinzka, Maria, Jadwiga, Monika a tak dalej. Trzeci akt. Hej, widzicie, kus močaj, ale tady ještě šecného narost. Unia, ta tej měsíc starší od ja. To ještě se hodí nakvatať. Ale widzicie, runie stać, poriadne zdraštěne być, poriadne zčesané, a to nešto činí s člověkom. To říká? Jen tej wieso nešto naukne. Ja minim, Jule dženca to za nama nejo tak češko, my tam niko ne vidíme ove tu tej žoli, ale běhu tej čase, když by to znamenča bola me inak, a tam si jen tých ľudí videl, pak sú nezivali, pak sú neposkali, pak sú oni negali, alebo zlé ladali, to nebyše všetci jednore. Dženca
co to ta odčíta, da je taká taktika nevidí, hač na predovanju, ale nareče, alebo osobinské dopomnenky, a pa je netreba na nikola dač. Hej. Ministrantská služba jako kariérestart. A zavěště znajete mnohých významných lidí, kteří jsou ministranča byli, a to k tomu se ty uznávají. Například Tomáš Gottschalk, to ta učí, čo so pravdega, tak husto v televizi näher. Günther Jauch. Günther Jauch, aber der ist Thomas Müller. Aber další kopár Stefan Klose. A naši serbscy Miroslav Klose, nicht Stefan Klose. Naši serbscy funkcionáři, tež noze bych ministranča. Hej, chcemo tež pravit serbscy tež, aber chvali, ja še chcem jednu naspomniť. Madonna budete znać. No. Anne Will, například televizii, so te jeví a tak dále. Hej, a serbscy? Znaješ? Ja jsem přesvědčený, Jan Buda, Roman Nuk, David Statnik a tak dále. Institucije, zavěště, hej, a znač Madlenka Šoučic? Znač tady ještě nic? Ale snano jen pokyl, když se městna upísají, když se dobia městna obsadit, potom snano tež poladače, a co oni jenom ministranča byli. To je tež vězo zajímavé, no, vy vidíte, naju tež celé korekty tu stač. Tudy také gesty ještě vidí, jako zbytky té nejdyššího ukubana, nejdyššího časa. Also například pola Miroslav Klose, kde se tu do hry pokřižuje, potom je to značená pokazka na to, že on ministrant byl. On na čítách, aber čekaj, znaje, čeho to ne? Ja, neviem, či Angela Merkel de ministrantka bola, ale znamenča sú to také pôstanky z toho časa. Niečko chceme ešte sa vás niečo prášeť. Snáč vieste, že je, alebo kde je pre nás Kažovanka z Cyba byva? Štutovie. Košice, hej. A ty? A nietko te vone prašine. A gdje sú sa one tedy zetkali? A gdje? Košice sú veľké. Na kotrym dvore, kotry korčmi, cirkvi, alebo nic jednoče. V osadnom dome, gdje? Jednoče, gdje sú sa one zetkali? Čo to vie? Nie? Nie. Monika Gerdesova tu? Pola, tedy nic Benadžic, to byše tedy Trucec Korčma Košice, Peter Truc, najskôr přijúzne od toho kukovského Truca, keď te korete tvaril, tam pola Trucec, tiež dženca, tuta hospoda, tam sú so tedy, zaveše nic veľká masa, ale 20, alebo tak nekak zetkali prejný raz v Košicach. Všetké skadžovanky prvných let bychu na úsach. A to by odpolad tež, že sa studenča akademikário zetkaja s vesným odžinou a ten zromadne pestuja. Potom je vizo tež posta tej skadžovance jeden šeršen ujišov. Najskôr je to ten prejný byl. A tam, niekde prošu tu obraz s tým šeršenjom, a tam stojí niečo napísané, a to chcú vám sobu napučtať. Ten sa bude tiež znač šeršen rozpředávané, zobačte si ho znač po tej kúpili. Kutné slovo vážnosti šeršenia. Drbíme konstatovať zo veľkému dželi serbského študentstva ešte vedome nie, kaký hluboký význam má studentský časopis šeršen za nás příchod. Přetož nej šeršenia nie je možný žaden vesový večer. Bez vesového večera žádná skadžovanka. Bez skadžovanky žádné serbské studentstvo. Bez serbského studentstva žádná serbská inteligenca. Bez serbské inteligence žáden serbský národ. A bez serbského národa žáden příchod.
Ja sam Haj, myślę, mutaście smo. dobre słowa, które są te studenci, 1925 do szaszenia napisali, a też za dżęca płacza. Ale mój mamy tola też jeden na rok. Jeszcze, myślę to przypowiedzieć. Jakie to biesze? 12. Haj, 12. Tutaj jaka wóz ze niebies. Nitko przyjdą 12, proszę na jewiszczo, karierę start za 12, A wy so prošu šice v usmeriče wiele wesela. na jeviščo. Prijane večer. Home office, ja sim, home office, home office. Dobre ranie, spodobanie, lubi sobudziewaczerio. Čaki, witajcie na nasz rańczy meeting, Na šta? na nasze rańcze zetkanie, k zbieranu najnowszych temów, so byśmy byli rycznik naszego ludu, so byśmy pospori za więcej wiernościu śledzili. Mutter bloß noch Sache, żadne Themen nie mamy. Ale kusk sporta, to by takie razas kusk znieszczu. Hej, wieso? Sport, damy mamy. Czekajcie. So, tu konstydzienia. Jeso na serbskich rajniszczach. Zaso pilnie za bulom honiło. Wujki serbski derby. Neple przeciwko Mochiam. Wieso, wadajcie. Kruszczycy przeciwko Rajbicam. Jenoś 0-0, ale w prvním polčasu jedna żółta karta, a w drugim samo dwie. Z tym możemy z najmniejsza 3 strony pełnić. A tu mam samo jeszcze super kwalitatywny obraz domu. Što spoznaješ? Super. Dobre dzieło, Andio, ale ty to wiesz, my nie możemy jeszcze zaso 3 strony sportom pełnić. To mi już poslední raz myli. Mamy stano dalsze idee. I już pójdziemy. Oh, mój nowy ton za Instagram. Hi! Instagram! Możemy teraz najpierw na Boże zeswytalać. Mi jest wczoraj to tyle zajímawe na Instagram pokazało. Što? Koliko gram? O Maria, proszę cię. Zasvěť no skončne tvoje sluchatka. Bo, Jack Butchbo, za ta stara klituna umiędzia. Du masz twój mikro on. Oh, Ale Lubuško, nie je ona jenička pola was, która znaje jeszcze rozumie z transkrysywą runo a przedczasnością? Kajki zeig. Ja, heute mir gleich transaggressiv, dich dalej und taki zeig żujesz. Aj, apropos aggressiv. Wobladajmy, si to teraz najpierw rein szybcinoś MDR na Instagramie, wo namocy w internacie. Dżęca nocy wot mi sonatbad na internat serbskiego gimnazja. Bysze to bomba, abo dola brutalny pospyt zadobycia z huberskim kamieniem?
Hej, po takim, ja leżach w moim łożu, ja jsem si skoro usnęła, a naraz to słyszałem chłoparskie zado, to się nie może ani człowiek przedstawić. A w tym wukomiku bysze mi jasnie. Ten spącz je przykład Jezusa przypowiedział, a nitko je tak daleko. Ja, Alter, a na przychodnym news so kurwa me prašili, a ty mal to widział? Alter, nie! Zum Runde przy oknie stał, a se jednu zaku, menu wonka by ma kaž finski saunie, ja syła niczo widział niesem. Tež kuva internata, so k tomu wupraj. Hej, potom je policja tutun kamen sobu zała, a to je ważny topokaz. Oni budú tutun kamen na DNA przepytować. Myśmy przesvedčeni tuto skučiteľa namakać. Widzicie, tu jest skučiteľstvo, chłoparska dziura, a tam je kamera, która wszystko widziała. Ale gdzie o tym videomaterial? Optimist. Wieso nie może taki podok bez komentara serbskiej wyżności zostać. Osobince se mienia, so kryje so serbski internat z płaszczem serbskiej inteligencji. W oprawdzitości pak ladaje wobydlero jenoś czy głęboko do szklince. No nicht gemeinsame. Hej, tute blady so iżo dołożeria. Rika, zo so internat nie każdy tydzień w parku przy strotnej studni skadżuje, a so tam porano wodczanu. Będziemy tam poladać, što so tam w obchodzie odmyła. Stój, koroj, modra, czerwona a biała. Kaž widzimy, są blady niezmysłone. Z kiery kupa so serbska młodzina, so by so z prawym dorostom za serbską inteligencją stała. Na wygodnie. Tak, da mamy też policajską rozprawę. Bombowy napad na internat. Dajcie przykładnie tym internacie. To kaj starych czasach. To ta nasza Hanka tam była. To się żenie. Ani kapki alkohola do nie. Hej, Hanku des znaju, ale troszkę hinak, kluk. Pojedasze, so nie starościa so szulery tu czas nie o znamki matematyce, ale o zamkniętych hajzlach. Vandalizma dla może się 400 szuleriów 2 nuznikaj dzielić, a na zbytne 10 wusydnu so wuczery o przestałkach. Dokud su si na tykancovém bazáre zasojunu po salmonello zalezli. Oje, 2 riči na jen hajzel. To je kajž předvendu. Hej, naš Jur je helt tež o tym povedal. Hegen, čan je so rynk przed nuznikami, hač do přichodnej etaže. Ne, Hegen hač do otrua. Quatsch, Maria, to byše to na ten rynk před kraviace sjate je magii. Na haj, a mimo to so šulero starošća, had so serbožračku dla, zcyła jeszcze do riadu ne nauroča. Du oni eine Spunschle Wetschernheisel? Na to je ci raz. Brava story. Dwójny endproblem na serbskim gimnazjum. Nuzniki a nacje. Na haj, ale ne by prajo, że je zapřeče nacje trošku przenawane. Data menuje ich faszystu? Po takim niedawno wulada hulca żdżeatego litnika, który spyta się ze swojej prawej ruku, kuczku ze sztoma wukować. Anik? Na sztomie nie by ani kuczka. A ja sam przed krótkim, gdyby na gimnazjum, jako sportowy uczeń pomać. Očividnie, polepša so ti znamki v lahke atletice, osebje v kulostoku. Ti šmetaja, čert nie wiecie odla, stajnie mies, dziad nacie ciacicci, a dziad nacie pecza sztocci.
Metrami, wissen. Hej, a nekoci z nich so tak jara za rysovanie zahoria, so ich idolišťuja a so tak perfektne za studii umiejstwa przygotuja. Oje, ja mam déjà vu. A stočina poprom vučarja? Nein. Czeszka Thema, ale NN nuznike a nacije, to zda so mi perfektny wobsta zapeli na dalsze strony. Nitko poprachuje přece jeszcze titulna strona. Macie to ideę? Ja boskam? Nej, tak dokaž mi ne klepnu na titulnu stranu zaso statnika, kak poslednemu Serbi w Bušince k 80 nam gratuluje, aber kak stare Mikošk no pisko Romanovi pistovani otevri. Hej, Lujo, pójdźcie. Lubuszko, nie se co jeszcze wonka liszczo rabać. Liščo, hej, łopeško, moje lubi, przy wczorajszej niedzielniejszej svačinie. Dziaście co krucie, to mi nie chcecie wyryć, tak zahe, to człowiek jeszcze widział nie, to lalach z naszego kuchnickiego okna, tam gdzie się mnie genau ten wie sadzała, a lalach to są sodzić zarodki, które so mi tak lubi, to je moje pytre hižo leta do opojedam. A w udadach, dziaście co krucie, štom. Also do toho štoma rožo naše so prine nazemske łopeško. Perfektnie, to je wulgotne, to same za titul, ja już widzę. Nazima so bliži. Nie, szefa, byle spektakularne prošu. Zima so bliži. Nie, hody so bliža. Nie trebamy jenož jeszcze obraz z hodownym filtrom. Potem ci slubiu su šichane 20 čitarju veste. Nej, lubo kolego, da daj mi ukomik. So, obraz hižo mamy. A nitko jeszcze hodowny filtr, a hižo hotowe. Hej, Tomaszo, to jest no dere dobry zapoczek, to jest szwade foto, ale ja mam lepsze szmoratko. Słyszcie, Maria, ty masz przecież te najlepsze namety. Miach mam, nie zmiju, klitu, sim na uminku. Maria, ty by ja szyju, 4 krótsze sedziu tu. Brynje, rona hižo mam, bo se przyjdzie cieszeń k nam, a dysz wun raz wulgie. Budał, zonindzie knujnie. Hej, tydzień jeszcze ostanu, potem jace nisem tu. Dura čo do rozvosa, da mnie lepiej zapłacza. To trichi. Lubuszko, przyjdziesz na męca netko kwobedu. Nada, kolego, ja, du nitko, kwobedu. Du masz nic zu jeszcze, pój, was te zemensza tyju. A łatwice, sem dolu. Meso. Nee, schon. Wische, Andi. Hey. Andi, Arbeit. Hey, los. Lukas, fuj. Ja ci prajem. Premi. Nic domovinska šmjatańca. Nic sejmovska dahadrenca. Nic šamawe skandale cyrkwinskie. Aber prawicarskie hibanie nie. To Serbia čitać no chcedza. Za sport so oni zahoria. Hej. Sportom masu zabawiesz. Bo drugi temu odwiedziesz. Jen wobraz jo, kusteksa tam. Hej, a hižo je blot hotove, gunc a sjatok Božeme. Los.
Przychodni moderatoraj maturowaštaj przed 40 latami, 1900 a 84. Za was na jewišću Jana Markova a Rafael Lečpo. Do Jana, nebetolica Rene, jako sme so 40 let po złożeniu abitury jako riadonia zaso zetkali? Na wieso, Mirjane miły letni wieczór. Miachmy swodnu wieteczanską kapku, a sme so dopominali, kajż šice na pryzle, a so dopominali na nasze sone, które wtedy miachmy. A kus chodzi, smymy też być. Wszako je prynja serbska światowa mistrka z naszej riadonie. Runie tak münk, wučer, ale też nošerka grimowego myta, korobna sotra, kubwarka, dziwadzielnik a telewizyjna moderatorka. A für sme se tole przed 40 latami wusonili? Zyle správne, ja nic. Naše sone dreciachu mez Muriu a Nadiju. Prašejo so, hač ostaneme, abo džeme. Mez linkami a cenzuru. Mez serbskim a vulkim svetom. Mez šo v jednej stronu, kotraž pak chce tola rady šo vonami wiedzieć. A swojskim przesvedčenjom mez styskom za domiznu a žečbu za cuzbu. Što miniš, Jana? O čim dresoni niciša generacija abiturientów? Naše dzieci? Sonja snano o tym, hać ostanu, abo du. Praše ja so, hać tam jeszcze nešto mez linkami stej, takle bez cenzury. Sonja o społalenych murjach, a wulkomyslności tradycją. Snacz pak też o swojskim przesvedčeniu serbskiego żywienia mez styskom za domiznu a žečbu za cuzbu. Jana, ty si tola ve Drežďanach studowała. Što da je was tedy o sebe zabirało? Szerszej. Zabity serbski student, albo bietraż zakazany, naletne pučovania, a wiezo nasze internatne żywienie. A z czym so dżęsniejsi dreżdżanscy serbscy studenci biedza? To zonicze w przychodnym przynoszku, w kabarecie dreżdżanskiej skupiny Bernhard Krautz. Ale do toho dożywicie spoken word Jonasa Pietasza. Przyjemno wam wiele wesela. Dobry wieczór. A utrobne witajcie k nam. Ja so nadziejam, że dere došliście, tu gdzieś so
leta w leta skaczemy. Przy piwie a winie tu siedzieć a bachtać. Je tam jestem, że sto postate raz, so możemy z nami a womine śmierć naszego ludu opłakać. Ale żaden strach. Myślę sobie, że mamy czas, so może wam się małku stawiznu powiedzieć. Mienicy, nie by to przeco, co by tu stało, a wam zjewišća sem nešto narumował. Ja bych 16. A nic jara mudre, no hajskiere kajś kujżde, ale przyjszym by nešto, štož wiedziach, by mi wyscy, że Serb być, haj Serb być, to je nešto, štož zawieszcze niechasz. Nie idziach rzecz, nic spiewy, nic draste, ale przyjszym tu klietku tradycję, kotraż by tak wupyszana ze starymi mustrami, zo ju nie wudziarzach. Nie by to rzecz, kotraż by nie ma, by to milczenie. Milczenie, które so kaj szmurę wokoło mi natwarja, do nich so nie zadusych. A tak gdzieś do wulkoho świata. Pytaja za jeszcze większą swobodu. Haj, misto reje a ludowe drasty tam przyja si pogo a korzane kapy. A misto modlitwy pod krzyżem chcą zmucić krzyż najradsze z hamorom, a my misto meje si mietał jeno z kamienom, ach jak by to wulkotnie. Ale czas so mine. Żywne raje poslední trumfa a nadobobie konc. Šojene, ručo do staroznatej domizne. Nie. Tuta stawizna nie je biblijska. Nie je stawizna zubiného syna, kotryż by na koncu tlašće do rozuma přišel. Haj, sem se naučil svojho dla. Šako by to moja identita, ale tež tokož druhých možností za mne nebie. Je stawizna moja, ale przyjszym jenož jedna stawizna z mnohých sersko luda. Ale kelko takich stawiznów nie jeszcze słyszeli. Że nie słyszeć nie będziemy, szako nie są so nauczyli. A so powiedzieć wiac nie budu, szako strach miechusz, strach przed strachom, któryż tak kruty jest, że miestno za zmyki nie wostanu. Ja widzę lud. Który so tak jara na słowach dzierży, jako muli pismiki murie być. Ja widzę lud, który żywy je, ale swójsku żywość nie czuje. Ja widzę lud, który rieczy, ale nie słyszy. A widzę lud, który tak do wopkoła, do niż niczego więcej wopkołać nie może. Nasze tradycje, kajż reane sulobio leża zaurne we witryny dobrostwy. Ale zo je Boże dla nich nie przyjemne. Tak wie, a tak wosta, tak oni praja. Štopak nam zwosta, gdyż wiele z toho, štož bie, so nie wie za tym, štož dočasne je. Rieča tradycja stekaž rika, która sebi pomogu puć po krajine ruba, ale runie ona styka. Nic dokož woda wusaknie, ale dokož położymy kamienie. Kamienie stracha do je puča. Strach przed zminą, strach przed smyrkami, strach, so nesmy dosponi. Serbia, smy znaczy jako lud, który so my z dwiema światami pohybuje. Dola pohybujemy się w oprawdzie, albo stejemy z mirem. Zaječím jest zajszłych dniach a jutrzejszym. Przechodzi, so bychmy so praszali, przemuczni, so bychmy wucereli. Oni praja, so nasza identita wumreje. Ale tu dowiedzi ju k mielczeniu. Nesmy to my, kiż ju przekrucie dzierżymy do nich so nie rozwama, kociś przejara na to lada ja kelka od swojej so dziejem od te dnia pozubia. Prajcie mi Serbia. Suda, prynie serbskie słowa małego dziecka, znamia smiercie, aber skiery poroda. A prajcie mi, nie je każda młoda żona, kotreż dziel narodnej drasty w siednym żywieniu nosy, dziel aktywnej kultury? A prajcie mi, nie je każdy młody człowiek, kotreż z najwięcej prucu serbuje, što jeden hat szpatny, albo nic, wo prawdzie znamia za to, że so nie zamuje za serbstwo? Chcę dobrego przyjaciela cytować. Sławnego Serba, który so mi niedawno zjewi, a praj, Jonas, Sorbisch muss sterben, damit wir endlich leben können. A jak prawie wun ma. Nic riecz, nic kultura, ale zrudny pogląd na naszą śmierć. Równie tam, gdzie dreje jeszcze żywienie, a mienienie, że są tradycje do kamienia zadypane, przetoż, što da je tradycja,
gdyż nic buda, z kotryś nowa wurostcze. Tuż puścimy strach. Strach, kotryś nas przeco zaso lemi, so bychmy skończnie zaso dychali. Witajcie, ja sam Vanessa, chodziłam od oktobra w nakłonnictwie. Dziś wam pokazam, sztu co poprom za tymi całymi kniami hanojnami skoła. Przysztam swoje szmoratko nitko dalej. Rekam Janina, a podam szmoratko dalej w osobie, kiż przykłada do soboro smudża, a przyłšim swój posmyk nie zubi. Dam szmoratko dalej w osobie, kotraż może dere liczyć, a wie za co są nasze efekty udaja. Ja sam Jadwiga, a dam swoje szmoratko dalej na osobu, kotraż reka kasia, a stajne jako prynawie, sztu na marasty. Hej, ja rekam Jadwiga, a ja dam szmoratko dalej na osobu, która znaje jac adresować puszta, a wiedzie twoje wożosty. Halo, ja sam Marian, a szmoratko dam w osobie, która so w niemskiej polityce lepiej uznaje, hač dżęsniejsze knieżerstwo. Ja sam Marko, a dam je dalej kolegine, kotruž by si tež dere jako redaktorku předstać mógł. Ja sam Lisa Marian, a dam też szmoratko w osobie, która w przyszłym stresu przecież tak śmierć namaga. Ja dam swoje szmoratko w osobie, kotraż rade a niebiurokratyczne zryczenie z nowymi ludźmi podpisuje. Witajcie, ja sam Peter, a ja dam swoje szmoratko dalej tej osobie, która się pola nas najmłodša a so tola najlepiej w socjalnych syczach uznaje. Dziękuję Petrze. Masz ty stylość pola nas w nakłonnictwie działać? Tyż nie czekaj, a poczekaj słowo pola nas. A sztuś tu serbski może? Z nami jest so. A jeszcze jeden dodał. Witajcie, lube rekoki a lubidodom denice, wulce, runie takaj šmali. Myślicie si po takim, zosće zmužići dość za tutu stawiznu? No derja. Zaklate! Ja by über dich serbski noj namić. Nic steju tu sam. Nisu ani drugo namakali, ki zamože projekty svu posudžovat.
Ale gdyż tu takie do żule ladam, widzę to la dość serbskich angażowanych Serboko a Serbu, kiż byśmy mieli pola nastrzywać pola założby za serbski lud. Ale wiesz co? K waszym zbożu możecie so pola nas pożadać. Pola założby za serbski lud. Przydajcie no, wam so pola serbskich no in też lepiej lubi. Genau tak, ja. Co ty tam mówisz, Jopoj? Jopoj. Biaka no. Co ty? Taki. Hajmo, wiesz to ja, tak drugie puta musz te serbskie. Hej, moja Oma może serbski, ale ja raz probieren. Ich sag, probieren schon seinen Schatz sind so ihn. Godzin. Godzin? Ale za długo dzień mamy żaden czas. Ja jestem profesor, doktor medycyna Dima Andrycki. A to jest mój praktykant Franz. Franzo, przedstaw się. Franz. Chcę mój wam dżęca sledovací projekt představiť, když má každému z vás na vútro vyležeć. Pomere, profesor. Hier, kaž coś prahić. Hoj, dla přiči na złotej stronie bieše šadžuje džesa. Czony? Procesowo korektnu serbščinu na złotej stronie bieše šadžuje desač. A s tym zjazovací tematiku hač to leta 2100 liczbu Serbów na 100 000 powyšić. Mam perfektną ideę. Serbski dzieciacy plawanski centrum. Wow. To są on. A słuchaj, trzeba moja serbskie dzieci. Rad wyjść radu nie szun, a gdyż tu ladam do publikuma, tu też słyszysz na swobodne za Serbu. Ach, damit to więc. Trzebamy jace serbskie dzieci, a to nuzne. To dla wuprešuje moje sebi spichwanske sredki za nasz projekt serbski dzieciacy plawanski centrum. Wow. Wolajcie, ale zrozumiał to prawie dzieci plawaczka jest skutjami. Kada to by to można być, a co da by tam bombszyć, to ta. Kato na zeski serbska kumszna inteligencja. Hizara słyszałeś? Nie, siże myślach. Słuchaj. Przerezne budu so 100 serbskie dzieci w obczym plawać. Serbska populacja będzie najpierw linearnie, a po 20 lat eksponencjalnie rość. Kwantita liczy, nic kwalita. Hej, ryczy mi to lejsze się rad w Ja. Kniez profesor, doktor medycyna Dima Andrycki, proszę. Hej, geistlicher Preis. Wutromny Jack, so stajtu dżęca tu były wutromny Jack za waszą ideę, ale geist to jo, czas bieži pola nas, ty się to spieszniszo. To dla, muszę pola was przyjrzeć, Trzebamy dzieci, serbskie dzieci. Hej. Hej, to może nas jeszcze lepiej odwać. Kniez buď z wami! Kniez buď z wami všetkými! Nawyki. Nasz botun kniez je najudženca tu posłał. Dokiż mamy my nadok świety swoje dziwy pokazać. Pola nas w Łotrowie Josomence cyle ulke stało. Sama to nie wyrywa, jeli nie widziała. Nasza marka, ta jo krawiła. Jole horyka, jole. Hej, Monika, może być? Ważne je, my mamy netko wierzyć, a so cyle jara do to modlić. Botun kniaz jest naszą wioskę wyzwolił być nowy Santiago. Nie, lepiej, nowy Różant. Wodaj, co to takie przetonu, ale lepiej to nikajki ficojko, co tam są zadoby, nikajki
Czerwone milbu. Nie weri wieresznice. Ach, Monika, nike da samo zmiowijo, Du bist tola slepym. Łaci waterić, a nic z postom na nic pokazać. Ale dysem strony, myśmy dżęca tu przyszli, dokąd chcemy, zoso nasza wieska łotro od Boha wyzwolena utwari. My trebamy no córki, wielkie parkoaniszcza a hotele, a wiele korczmy, a ponto beži. A nie zabudź te spójne stoły za tych ryszników. Wiesz ty, nie kepal z twoim stwarem gut, joe. Ale, gdyż pa ja temu takie kuszemu sim jako bo, te ratorstwo, te teac tak ne beži. Ja sam so muslił, gdyż po jentwaru, tajku plantażu sredce za te milbu, za te šece tu su. Ja mam prajem, te morki da ja kravić za to beži. Also, das für miniče, tež mam utromny dżak, lubi postru do łotroa. Gajš, my pola was přizvimo. Zapłać, bo... Dziczy z bom, ale dziczy. A, da, będziemy, Monika, no, będziemy. Also, cyle sprawne. To nie było czako. Ja minu w otrusce są stajne nikaki, że sjate byli, ale zwiru to niczo czynś nie umiała. Szanik, šta přišel, he? Czekamy, šta jako šione. Serbskie gimnazji byta přidatnu osobu za politické kupovanie šulerów. Ja minu, oj, treba by było, ale sim si vi viste, som tam dość kompetentnych uczerów, koś takie temu się zaszamo, mu tam czynć. A Russland chce spišovanie za ponovenie cirkve a fare. Russland? Što je Russland? Nisi te slušamo, mama neke Otro, no Santiago, a neke kraviace Markija. Ach, to mi tiša še vele, ja, tene. Kunc. Přišel šinunek. Witajcie, moi bracia, sotry. Pistare, muszę dżęsna tu, dokoż chcemy może na nasze dorstwo, haj serba spiszuje, a za to trzeba mu kus cash za nasze plantaże. Paskajcie je moj. My skičimy Serbski ryczny rum, a Młodzieński Zetkanski Centrum! A? Podajcie młodzina, ale ja sam si tyle wiedzę, że so wasza kwitka jo takie nie spichuje od nas. Szkoda, bo bumare. So si wo takie drude od nas młodziny niczo prajć nie dacie. Albo z nami trzeba pokazać, gdyż no buchciło takie drude z naszymi ideami, zamierami subuszli. To jo ta niczo. Nie, ach, to nie ma zmysłu. Szkoda, pospieć, ale nie by, chudnie, szajne. Miejcie so. Nie geh mal zu jetzt vorne. Schöne Tag. Also. To nie ta cała modzina tak, to gdyż po nam wyprawdzie nicze, ać wuszy na ostane, ać krótsze do to wyry czasu modlić. Witajcie! Witajcie! Ja wszystko mam. Ladajcie te dokumenty. Wszystko w upielniu, wszystko w uczyszczo, jenoś za was. Ladajcie! Romano, nic tak gut, nic tak agresywne, to ta kulże lito ty już znowu stejesz, łostajny rudacz. Serbska etaża we Dreżanach, mu tu trebno. Romano, nie masz ty dość? Dość, ja nie mam. Żadne bydlenie, żaden spa,
žádnou serbskou etažu, a ty najbolje zli. Samo mosta jac nimamy dreža na raj, desu nam šo zadí. Romano, tak to nikdy ne. Ladeče jenu, jutaš ne podpisno fajne. Ach, Romano, Datenschutz. Pukaš, jo, ja mam školi sobu, jo, ja podpisać. Jopoj. Šandike. Jopoj. Romano, muta smo neke digitalna założba. Jopoj. To rika, my trebamy nitko digitalne podpismo od tebe. To je modern, a my smo modern. A ty nie masz. Što? Aj, Roman. Modern założba? Modern. Digitalne podpismo? Jezus Maria, edyś ja to tak widzim, to tak ten liter zas ničo ne bude. Ach, Roman, he, klitu zas to takaj šode. No, pój. Naj? Pój no. Klitu zas, no? Musa, widzimy. Miejsca, czynszczere domaj. Hejki misjo, ej. Romano. Łoczak. Hej. Du na Augustusu musst tutaj się stoj. Nee. To mi povedaj, štaš, ne přišone, tu boj Roman, kujže lito jo stejte Drežanskách. No hej, tak až ja to jo vidžu, jo kunc. Zastaj ne musíte čítať. To nie, jo. Što, to nikdy. To by. To by. Viac nemáte skičenu? Ja menu, nemáme dość serbských vážnych témů, kiž dobia sa spichovať? Projekty, kiž oživia, projekty, kiž maja vliv, projekty nic jenož od Serbov, ale za dobro všetkých Serbov. Rafio, jestem toho newidziała, das ja praszam. Co da by ty spichował? Also ja bo všech tych spichował, kot sich katolski posol čitaja. Mojej, ten svět je malký. Nimaš ty docela žádnou druhou mysl? Nej, ty štychko, když po maj počitaja. No dere, to činimo s hankami a klankami? Also wiesz du, z tymi hankami, z tymi klankami, to ja nie mam żaden problem. Ale najjevišće prosimo nietkole najprede Elnet a Leandro. Oni ste šularce Budyského serbského gymnázia. Elnet zareje vám na dudach, a Leandra na serbských huslach. A tyž přitom přijeme vám Vele vesela.
160 Serbów, dżęca lidno przedstajomne, ale tylko z liczy młody Arnošt Muka konc 19 stotka na swoich puczowaniach. Nożkuja po Łużycy by jemu dysades przeczel Jan Arnošt Holland po boku. Won zapisowaše statystyki a dziwaše na to, że so Muka nie zaliczy. Pomaj bo przeczelo, sem Arnošt Muka, a tu přimnije kniez Holland. Z mojej nadawku mačicy popuču Serbo ličić. To ще успішно готує з ліченом. Равник, ja mina albo bole jenoś mój statok. Tuž doho nie myli moj, niewierno. Cuch moj so tyž jenu skrótka oprašeć, kelko duszo je žiwych na waszym statoku. Oj, to sme za ja, no, podne moja žena Agata a dve synušte mam. Jura a Hauština. Po takim mawa serbska swojba. Oj, bądźcie su to wy za moje holce, no. To su Jana, Hilža, Hilžbieta, Barbara, Woša, Bernard. Zaperlot, smuškuj Jana Arnošto, smuškuj. Maria, Jana, Jadwiga, Hilža, Hilžbieta. Hanna, Hanka, Heinja, Heinčka a Heinžička. A te mužašice serbsce? No, nam ne oni poskaja. No, kata. Wulkot nie, tylko przychodnych serbskich maczeriów. Bychu to nitko šitke, wasze holce? Hoj, bądźcie mam to wyzo maratu. Ta jest skludna kajszczelka. A wyzo jewu. Ta pa ma sydan rożka tu eju. Haj, tajkich ja znaju. To pomha jenoś dobre przyryczowanie. Oj, no tak prawdyś ona uprawdzie raz nie poska. Ponu pokrzut. Haj, aber pokrzut? Wy wasze holce szwikacze? Nej, jeli je treba. Bądźcie mam moju Hanku, no to tata me zade na polu. Da z tej tołstej reču has ten wielkiej umiom, no. Mój luby knieże, kaka wy rečicie, to so tola nie słuša. Čuvala to še jeno švika, za ona dobre mloko dała. Jezusa! Wodkiela chcecie wiedzieć, jakie te mloko je? Ja je wyzo pił. Wszystko w porządku z wami. Chcecie za na szkleńcu hancynego mloka robtać? Nie, Boże dla... Bychu to nie Kosice? Bądźcie mam to maratu, nie, po Lubinu. Však je si zajšu nedělu mój brat přijel. A mestem je ona stělna, no. Božičkece! Moju tučnu katuše jsem zabil. Tapajú te jednošačke karušie. A potom pôjde ona zase na studie? Nie, potom ide ona krizu. Jeli to tak je, no chcemy was już odleje mylić, wszystko dobre o sobie waszym boim holcam. Pój sobu, pój! Tejki spodine tačka, no. Viacać, 100 000 Serbów sem jestem naliczył. Ale tajkele ništo, še doživel nesem. Čujete vopore, a incest, to je Sodoma. Z najmenša sem zase 11 Serbov naličil. Przeważne more holce. Haj, hačke kamuši, potom je jedno šišće ciceči. Jezus. Nie, nic to zase. Čo sa tebe usmiejem, Alky? Muka liči Serbo, scéna 1, take 2.
Přichodnej moderatoraj. Maturowaštaj przed 30 letami. 19 a 4 a 90. Za was na jevišću Madlenka Šolčic a Danko Handrik. Danko, neke kužne vezo sem ja tak stara kajš ty. Hej, Madlenka, 30 let sem ja doba na tutun vokomik čakač. Tu, junu před vami stát, tu sedí elita, studenča, prominenca, inteligenca. Što ještě? Excelenca, vedelno serbskie reči jeszcze pobrachuje. Cele prawe jenož abstinenca tyženca večer zase faluje. Před 30 letami, doponi so ještě. První raz naš skážovance smo 1990 byli. Kako Hej, było? 1990 to bieše 24 novembra, ta sobota. Danko, tvoj oblek birenči. Nej, tu ne pa 3 let dzierży, od nas się samo 3 let nosić, więc my tam trochę nasledne kupili, z moimi starszymi trochę więcej, ja tak dalej, ale... Znajmniejsza 1990, Jove Krone. Tam horka niže bi na diskoteka. Naše starši su se daleka čumpali, my smo do diskoteki šli, a neke džašče so kruče. Tako je žive 1990, že su te funkcionare boli, te su boli ve jablonecke pince, su si tam zaki napraskali, a si korno nakidali na svoju zabutu republiku. Tak je to było. Ale apropos korna, nic je nož ja mehr, tedy nowy oblek, a młodzi, gotiš naš skađevanku, pšinžiku, to su ti švile starších mi nowy oblek, dokiš tih revers, by tak jakus rozkavane. A 1990 su nowy obleki, potom treba... Haj, to su si siteš nameska, su oni si še predsali, to je jasne, haj. My sme rešeršovali, sme so jižo piatk dopona obročili na Serbski institut, hač maja išće artikle, a v oprođe 10 menšine potom smo serbsku novinu ze leta 1990 miłoj, zato aplauz na Serbski institut, to je sodirac pajč. Aplauz, proszę. Što su tedy serbske novine pačili, Madlenka? To ne bih u serbske novine, Danko, to bih u, to bi? Cele prave. Cele prave, tak smo to celi slušać, haj. Kelko? Ja tla to wiem, ale tom publikum, wiesz, czy wyjście, kelko je nowa doba 1990 płaciła. Na won z tym, pójdźcie Serbia. Przedroje, knjeni Korenkova, przedroje. Te bih u išće tu inče. Staum D-Mark, boa. A? Cele prave, 10 fineško. Najgroš bi ona tedy hodna ta nova doba, a Danko, što veni steješe? Ništa so ne razmenil ten artikel, skađovance ne steješe punđelu v novoj dobe, ale utoru, ja no, haj. Ne, punđelu še svobodne mili. Mez drugim steješe nove dobe, za se kandidat CDU predstaju, a skoro potom artikel v skađovance skoro všitko po zvučenem vašnju. Artikel pisaše jeden žurnalist, kim se je skađovanka najskere dođevića 80 lepe ljubiva, dok so tam te šoprajič ne smedješe, ale tu te skađovance pisaše Bogna Korenkova, a Judita Kubicec dirigovaš taj derje po zvučenem vašnju, a Tanja Donatec a Stefan Baumgartl šedne se taj vulkotne serbski duet. Večer je blisko. Ptačka voceli kroščanska fajfarmonija pod navodom Semana Donata. To ne bi enož gaudi, kotrež neindžeše načuve, to bi vumjovstvo, kotrež preni kročna skađovance doživihme. Zdavna tak šibava, kaj ševak, zajšvih letah ne bi moderacija programa. Hačkuli so Marija Ščapanec a Vito Bema Kijara pracovaštaj, kabaret dženca čini, že šodži so opravdje všitko s cevej huburec. Nije do ceva tak lohko. Bite ja Mariju udam potem pivo. Haj, to ty čin, Danko, mój smój nitko naredže a mój připowiedži moj, ja si myslu, tu najmodší serbski kor, tu najväčší serbski kor, a niko si tiež praja, tu najlepší serbski kor, a oni maja vulke překvapenky za vás, oni su tutun tydzień hakle naravali v serbskim rozvozu, dar serbsko rozvoza na brigadu, to vy nitko slyšíče, haj, našu brigadu, naš kor prene serbske kulturne brigade, tu najlepší kor, ja nitko inu praju a tverdžu, Judith Kubicec ju nawieduje, a ja smiem netko iżo prajć, potem jo przestałka. Bedelk hodžine, 15 menšinov, maksimal. A netko vele vesela, przeradzimy my tym przekwapenku? Nie. Nie? Tum premieru? Haj. Hymna? Haj. Brigade? Haj. Tekst Peter Gismok? Haj. Na da?
Wiele Wesela. Wiele Wesela wam. Ja znaju dobre sred, kiž pisani schon svet, v okolinu debi kus vorjane kvet. Ja znaju dobro vec, kiž obohača kec, przesahuje ranice a red. Spiewanie na šitki sobučenjem, spiewanie na šitki zjednoča. Spiewają słyszyce bezstarostni tu. A všude spiewanie na šitki sobučenje, spiewanie na šitki zjednoča. Spiewają słyszyce bezstarostni tu. A všude ja znaju dobre svet, kiž pisani schon svet, w okolinu debi kus vorjany kvet. Ja znaju dobru vec, kiž obohača kec, przesahuje ranice a red. Żadnej nie kawaj, z nami zaśpiewaj. Znaczy ruczałki, poskocz do ryki. Nie kawaj, ohaj, zjeraczа z nami zaśpiewaj. Słuchaj nam utworu, poskocz do ryki. Spiewanie na šitki sobučenjem, spiewanie na šitki zjednoča. Spiewają słyszyce bezstarostni tu. A všude spiewanie na šitki sobučenjem, spiewanie na šitki zjednoča. Spiewają słyszyce bezstarostni tu. A všude dyszice fifola, wykury trihola, nasukaja zynki przedczestwa. Co ruki boski czas, owosy zjednocza, nie są dole synny wozywia. I żadny nie kawaj, se z nami zaśpiewaj. Zacie ruczałki, poskocz do ryki. Nie kawaj, ohaj, zjeracza z nami zaśpiewaj. Słuchaj na utworu, poskocz do ryki.
Danko. Kajke wupada wonkawe przed żuli we fojeju suszice zase z hajsladle, aber Dočekaj, ja punduskočka pola, da če još te poslene hore, bija ja neke bešte, še ovo te poslene delka na nozi mi jadviga? Što še tam? To ja, Johno. Neko držone še malega javu pravimo pa ćemo, jo so ničo jac ne jebe. To še neko strač, možemo neke te dure začin, tešte da pončinč. Danko, zisanka je neke te žolove durje. Vy chcecie jeszcze wiedzieć jeszcze raz niż to o tej skadżowance 1990, kotraż by popisana ze skoro szitko po zwucznym waśniu, takie przestałki są jara dere na skadżowance, dokie są potem wszelkie rozmowy wudadża, a moderator tedy się skadżowanki je kemni sziszo a praju. Wieszcie czego dla so tomu redaktory, ja praju raz Benno R., čeho laso jemu skadžovanka lubiva nije, doke su oni runje na tuti skadžovance, menujce Drežďance studenča, su jen jara horce kabaret poskičili, a tam runje von jeho džeše. Ale Danko, Drežďane nije naše naju tema. Ty se bo ve Berlíne? Cele praje, 90 letach sme my tam na programu filovali, hač do konca. Jenož my miachmy tu problem, gdy sme tu potom na jevišću stali, so naš program husto nie rozumiel. Smieše so na opačných blakách, tam gdzieś nieby plánovali, ale skýry také. To pak celé jedno na tym záleží, že zobeku naše programy na najvyšším nivoe všich programov. To celé jedno na tym záleží, že sú naše programy ve 16. etáži nastali. Centrifuga je než prideme, to celé jasné, že potom to nivo jen celé inaším. A my sme ten, wo so mloko žlokali a trochu mandlo mloka tež drude. Gabi to była z Madlenka. To byše pa oni do Berlin, pola nas byše to Zorabia Lipska, ja možu pravić teši tedeši režisero. Nisu si lahko meli z našimi kabaretami, dokež me nesme ničo na generalce tak rali, kajž na skadžovanskim večoru. To reka, zo je so ponskire vudavo, zo bichu te kabarete na hajdrude jara dohe dživa dvoje predstajenja. Musimo si tu svobodu brali a zali, a to je tež prawe tak, zo si ti dženčniša generacija tu svobodu bere. A nitko se ja veselu, dokiž je to kusk moje druge domizne na kabaret z Lipska. Zorabia Lipsk vas nitko překvapja, vele vesela. Vele vesela. We wonych dniach wójdzie przykaski żora Germanusa, zoby socywy świat zapisał. Tute zapisanie by prynie pod bohatym budariom Janom. Tyż Józef poda so do swojej domizny, zoby so zapisać dał z Mariu Zaru, swoje slubieny, kotraż by przed porodom. Zari, pojnamo skończne ją, schätzte samsne. Oj. Hajszak, pšindu, sem. Na wieza wodem wyjęzyk. Vokativ go. Nie możesz niczo prajeczyć. Što da to je? Gdy sam poslední raz doma był, neby zemia taka prawa bruna, smerdżata, pojdale. Snano namakamy tu, Gospodu, gdzieś możemy przenocować. Haj, prošu. Češćene knieże. Trebam skromnu stvičku za mnie a moju żonu Zari. A dziecko też jeszcze dostępne moj. Po takim stvičku 2+. O, to je celé špatne. Ponovia vutvaru mienice rune svoju hospodu. Sem si kšinju złota na bance kežera vupošćił, kiž ma so przemienić na nové voža, latrine a największą jedzanu całej prowincji. Tak so ja przygotuję na wielki nawal. Nawal? Hej, Hoberski nawal. Jeszcze sme to jenož malo horska,
ale wumożnik je bliski. Boże mu mszynże, a 100 tysacy z nim. 100 tysac? Wodkel maja so tuci, brać. Wyste se nesem, ale plechate profet, spawny statnik z Dawidowoho domu je to we wyznach wučitał. Zaplacane. Przeco je nicht tu z Dawidowo. Pass auf. Domowina. Wumożnik je bliski. Tuż zrunemy pucze, a przygotujemy komorki. Pytaj te proszni, że drugie. A nie zabudź tej żenie. Wumożnik je bliski. Józef Cezary sam po kraju bytataj szudzie nucliha je. Ty zacyścił ja wumożnika, nie szczepnie ludzo ja oczekuje. Sari? Soria! Ach, witaj! Ach, Renie, ty widzieć, jak so ci wiedzie. Bielicnie, a co chcesz se sobie stary język miastem legendarie przyswoiła? Hej, cyle po twoim przykładzie byś to woprawdzie żyć napinać sich mysacu. Szako sem tak lirycznym nie nauknęła, a nic doma. Aber skere domoj. Ale prajra zorja, dzieda możemy ją nidzie się nocwać. Opytają teraz w Mordoni, tam sleze musím zase sled ke svojim kubańcom. Wenn so jeszcze jano mała gwiazdka, ale dajne tysace są już auch bedrze. Echt cool! Wumożnik je bliski. Pojdź dalej. Buczkwany Jezus Christ? Na, tak daleko patrzcie nie. Pyta moj za nocliom. Za raz, dwaj, plus. Nitko teraz skończ na raz przestań. Oh. Haben wir noch eine Ecke frei? Sieht schlecht aus, Vater. Ah, sieht schlecht aus, Pater. Jezus Maria! A Józef? Wat ty so tu de szamodzina wyryci kejzera rozmawia? No, stary Jazyk ja schon szymużu, no. Aber sprechen tue ich dann schon lieber kaiserisch. Aber wie kommt's dazu? Naja, vor einigen Jahren hat der Konsul Lusatius Aurelius Saxus Ultimus Brutus, alias Lasup, die heimischen Gelehrten Dekan Radovor in die Nachbarprovinzen geschickt. Ja, und seitdem haben wir unsere Tempellehre nur noch in der Sprache des Kaisers. Ja, und die alte Zunge, ja, die spricht kaum noch jemand. Das ist ja verständlich. Ja. Stimmt. Stodate blätis, to je proste grauaciwe. Keine Angst, denn Wumożnik je bliski. Wumożnik je bliski. Wumożnik je bliski. Ja, und dann sind wir 100.000. Ja, und dann sprechen wir alle wieder die alte Zunge. So. Aber jetzt noch eine Runde Reise nach Jerusalem. Woo! Widzisz to, Józefie? Za każdą osobę, która się stary język przyswoi, jutwaja za sobą odpowiedzitaj. Sari, kein Stress. Wumożnik je bliski. Wumożnik je bliski? Wumożnik je bliski? Tu ty wyszczenia was 6 waslepia. Wierzycie na slubene wumożenie,
Dolaż to jest z waszej zamovitościu. Jednoho dnia zwyścicie, że nie je tu hižo niczo, štož mu osobu umožnić. Stu stvari, Stote sa cerbo, stote sa cerbo, stote sa cerbo, stu stvari, stote sa cerbo. Wutrobny Jack do Lipska, a wyso znano dziwacze, zo my dwie tu zaso stojimo. Idea je poprom, za skúždo letnika, jubilejno letnika, so tu moderátorojo stupitaj, ale tež todemo pravič, załožba meješe dženca jara vele pene, zo moža šelakých moderátorov zapvačič, ale tak vele potom tež zaso nic. Često, Nitko pak by najujunu zajmo, štu je tu z jubilejnych letnikov, štu je potajkim šulu zakončił ve 4 abo 9. Hej, prošu stańcze junu, štu je vodzamknął, štu je maturował w letnikach, gdzieś zade na 4 abo je na 9. Prošu, zmuszcie się a stańcze? Malek, aber du musst jedno rečeči, štujo napríklad maturoval 1974. Józno su jara moči lučo, hej, dale tak, ja putam. Hallo Stefan. To triki, nu sme dohodnú kočiu, to triki? Džuveč, ja putam jenu džuveč ešte. 1900... Džuveč a džuveč. Danko. Hej. Mój dwie żwantore, no? Ale to dała też maturantu, że są lekarki wordwali. No, Juliana, jo, 1990? Hej. Jadwiga, dajka Riana wona, jo, lekarka, jo. Ta tam na 1990, ta tam jest zade seji. To też na wałdzic, to ty na lekarka wordwała. Jara Rene. Jadwiga, kajke bych u vaše skadžovanky, kajke dopomnieče ty maš? Te su huneta krane boli kaj žencata. Publikum, je schätzen samsne, das ist schon schiss mehr, kaj butranka. Ladaj. Danko, sitte Nanka und Niko, kiš je vo vele starši hat, Jadwiga? Motola nechcemo o staro beričeč, ale me bojunu zajmo a nitko še skadžovanka rioa skadžovanka, ki su nad 70 stanč. Jeszcze job. Nie, to bist mich. Znano je te prašenje diskriminovace, Danko, možeš to inak formulovati. Sputajte junu. Močinimo to nekaj hinak. Študa jo starši hat Jadwiga, ha je znano, no hej, 1970 maturoval. Žana Krova. Ej, biš to ja pundu dile, a budu jesi moja starša upotač. Hej, upotaj si jemo Niko, Danko. Cele jednore. Čekaj, Katrin, kom do mňa hit. Dame nicht tu stej. Dame naš kropve serbstej, ki so vuznava, zo je hižo starši hač môj dvaj. Tu tašin za 70 šneo. Tu Peter. Nie, 70 bez veľa nejo. Nie. Tu kaum. Peča 60 odval. Nekemo ujasnimo, kaj stare dese. Prašenje biežtu jo 1970 maturoval. Trichy. Sušte sa skadžovanky tedy cídne svedčili? Nie. Ja tu žurli nichtu, kiže doživiu, da su sa skadžovanky ešte přes viacore dny svedčili. Danko, nie. Jo, jetzt nicht du, nee. Ja možu čiti spravdu pravič, a to dobi čujuce šice serbski rozvoz zasvedčič. Tam budu so vam ještě raz vopšerné stavizne skadžovankou pojedač. A tam bude so tež o tom rečeč, da su skadžovanky nede jacore neutrali, ale z 1 a 60 leta, 1961 a 60, su so oni v novembre odmevali na jenem večoru, a tedy by jara vele agit prop budla.
to latach wiele so jac nie opowiadało pon o tym. Ale jaka clever si ty to ščinva te vabene za serbski rozvoz. Cele jednore tak zapleš, to je aplauz dawać. No, ale netko, Aj najunideša vučaka serbskog gimnazija so neke tež jara veseliva, rune tež vona nejo so převodce smjava. So, a netko smeče so veselič na Reovario prene serbske kulturne brigade. Vele vesela. Rozvolny kniez. Tu jeszcze se mieszka w wyszach Juriec. Czekajcie se mieszka, czekajcie si. Skowajcie zimi so hewakie zli. Czekajcie wicyki, nie czekajcie. Zarabnie was, wyślą schon czas. Mieszkał sto, słońce je ususzy za niebiesko. Wiatr se smyje się, a zawizda, a ani jedne z nich nie usłysza. Czekajcie, se mieszka, czekajcie wsi, skubajcie zimi, so hewak jest wid. Czekajcie, wicyki, nie czekajcie, zarabnie was, wyślą schon czas. Czekajcie si, skubajcie zimi, so hewak jest lit. Czekajcie wicyki, nie czekajcie, zarabnie was, wyślą schon czas. Czekajcie se mieszka, czekajcie si. Skubajcie zimi, so hewak jest lit. Czekajcie wicyki, nie czekajcie. Zarabnie was, wyślą schon czas. Czekajcie se mieszka, czekajcie si. Skubajcie zimi, so hewak jest lit. Czekajcie wicyki, nie czekajcie. Zarabnie was, wyślą schon czas.
Przychodnie moderatoraj maturowaštaj przed 10 latami 2014. Za was na jewišću Peter Kmeć a Clemens Mark. Hej Petre, za jednu stopu na takim wielkim jevišću z tym opravdu liczył nie jestem. Však ani jako moderacijska dvojka, ani z naszym dziwaczelskim talentom Serbach znataj nesmoj. Što si myślisz, jak k tomu došlo? Cyle jasna wiec, to je kluczowe słowo RIP. RIP? Prajmo, što da ma to znamenać? Je to zase jedna z tých skročenkov? Stej to znano za Ryzy, nie, Ryzy nie może być, czekaj, RIP, ta pisa so z H. Hornio-serbska, Ryzy, improwizowana band, aber snacz tola takie ništo kajž horliwy, ratorski, instrumentalny ballet. Nie, ty cyle opak ležiš. Gdzie tu woprodzi RIP? Z nim smo tedy našu dziwaczelską karieru započnuli a masy zauriły. A, netko vem, tam bin ich do zakładni šuli, aber... Cyle prawie. By to przed niemale 20 latami, to smo cyrku z dwaj dalszymi sobušulerami jeden račkon naravoj. Tute, gdzie się mi so zdało o niekajkie listce, któreś by hoborski RIP namakała, což je umieć za siebie, ale doby się na końcu wszystko dzielić z drugimi zwierzętami. Ah, hej, tam bin ich da, Birnisch. Nasz jeden sobušuler wulki džil, aber skoro całe džil dziwaczeliska ukona převzaj. Smo mój na końcu potom čibuj, kotrež staj hač do nojny, na titulny obraz dočinuj z našim ribom. Hej, lubi oszczo, w zakładnej szuli smo mimo naszych dziwaczeliskich umiernych zamożnością też drugie wice zamknęły. Hej, mimo kończkowania wojników, albo zarobal na knihu, byciu to też liczby. A, wieso pismiki. Hač dre maja sobu stałe przychodne cyrka tajku obširnu wiedu w pismikach, kaj se to namaj przed, hej, miasto mi że 20 latami judnu certyfikowało. Ja tak prawie nie wiem, ale... Zdejmniejsza to ze zmiana skupiny Łukacza. Tu już wiele ze kabaretem skupiny Symbioza A do Z. Skadžovankarjo a lubi skadžovankarki, witajcie do Dobrej Stwy, Czeszczenie
Miss Sophie. Miss Sophie je si kaž kúžde leto 4 je najlepších přečelů k malému skádžovaniu přeprosila, zawešte budete ich zeznać. Dała jeden mały problem. Miss Sophie je hižo dlhší čas młoda, osvědčilica je 100 a postate narodniny. Nezadživa tu již, so su 4 přečelio hižo dawno zemreli. Nochce pak tutun wosebite wokomik parować, a tu již zastupuje so hoščo od svojego butlera Jamesa. Přeju vám wiele wiesela przy tutym cyle wosebitym dinneru. A tu je hižo James. Dobry wieczór, Miss Sophie. Dobry wieczór, Jameso. Wy pak się so szikwane zraszczyła, Miss Sophie. Dziękuję so, Jameso. Tu pak je wszystko rienie sprzygotowane, Jameso. Dziękuję so, Miss Sophie, dziękuję so. Są da wszyscy przytomni? Aj, wszyscy są tu, Miss Sophie. Wszyscy tu, zo buchu wasze narodziny oswiecili, Miss Sophie. Kniez doktor Muka? Doktor Muka siedzi tu lekaś przed so, Miss Sophie. Kniez wuczer Rady Serb Wiela? Kniez wuczer siedzi tule, Miss Sophie. Kniez doktor Jan Arnošt Smoler? Knieza doktora Smolera sim za was tule sadził, Miss Sophie. A kniez kapłan Bart Ciszynski? Kniez kapłan nie dom k waszej prawicy, Miss Sophie. Wulkotnie, Jameso. Da przynies proszę nie dom poliuku. Dziękuję so, Miss Sophie, dziękuję so. Fajnie, że ty możesz, a musimy się na szakali, no? Tule słodna kapka kwasnie poliuki, Miss Sophie. No, gdzie da są te kulki, Jameso? Na to im pola lieferando extra płaci, Miss Sophie. No derje. Da przynies proszę poliuce słodne piwo. Mamy pak jenoś jeszcze gulowskie? Ach, a szipodla. Na samsne właśnie kaž zajszły leto, Miss Sophie. Na samsne właśnie kaž kujże leto, Jameso. Na samsne właśnie kaž kujże leto, Jameso, kujże leto, samsne cirkus. Niż doktor Muka, sztadacznie wasza statystyka Serbu 2,0. Sym był niedawno w Flensburgu. Tam naliczyć 500 serbskich fenów, ale jeno 5 serbskich koparów. Ruszk a nuc! Niż wuczeria Wiela? Skończcie napić się do Miss Sophie. Na gimnazji szulori, że nie smie żadne napoje z sobą brać, wszak tam żadnych hajzlojac nie. No da, dajcie bieżeć. Niż doktor Smoler, jo? Będzie dało nasze realne wieczory nešto nowina stać. Nie, ten nie mają dość redaktorów. Wszako mają dość dzieła z tym nuaczkam serbskie obroty nauczyć. Abo byście da wynyż to napisał. Ach nie, na to nie mam lust. To niech raczej ci drudzy czynia.
Na da, na przedzinak. Knieże kapłano, jeda sobie zajszwie 100 latach nešto nowego stało w cokwi? Mnie z tym cokwi lud nie tlada, miesznik jeder w oblicza, jenoś nie welčicach nic, tam lada jemu na to ricz. Najnowsze dobre livestream je, Šo tam ne pak je zastosky. Tak, Jameso, przynies proszę druhu pojedź. Serbski dejno. Dziękuję se. Dziękuję se, Sophie, dziękuję se. Solo ty žitko prošu, čili abo tvarošk prošu? Dziękuję so, Jameso. Myślę si, że słucha so denari wino. Na zimie dała by so dobry morawski borczak, my Sophie. Aha. Na samsne właśnie kaś zajszły lito, my Sophie? Na samsne właśnie kaś kujżdy lito, Jameso. Knieże dok Mužice pobył? Hej, jsem v Rogově pobyl. Tam je tedy 600 Serbov. A dżens? Cyle budnie. Dżens je tam 600 Karpov. Ale serbskich. Na da, Glück auf. Knieże wuczora wiela, strzelaj, że wolne uslitki widział? Hej, korotne czasy. Hej, ten przed 35 latami sme jeszcze za koniec czerwienie diktatury demonstrowali. A dżens? Hej, no hej, štuace diktaturu, kotra so Demokratska republika menuje. Potom ta nudom raz nešto prawego, a to najlepsze, klitu zmiejecie znowa šansu na to. A, blesiu. Knieże doktora Smolor, jo? Śpiewaja na są moje naromadzene piesniczki w scenariach. Na dybynariach młodostni byli, bychuje zawieszcze ty śpiewali. A, gdzie ta modzina, jo? Na Instagramie a TikTok. Te ciarte, te. Knieże kapłano, когда są nasze cerkwie lubia? Wydre macie cerkwie riane, pyszne, renowirowane, ale hacz po mroza, nauki, samo peć podżyweczich, może solenić do próżnej wałki. Amen. Wulkotnie, Jameso, przynies proszę przychodny ubojeć. Mi chce so troszkę jabłczkowego kompota. Mamy mi so zajście tu dobre zawarene od waszej wołki, Miss Sophie. Wołki, Sophie. I jeden pałk! Żaden strach. To ta serbski pałk. Ty nie przez te lata ususzył, a niczo nie czyni, Miss Sophie. Na derie, ale na ten szok proszę nam klosztorski liker. Nee.
Chwilę macie kompot? A nie, za kompota to nic. Aha. Na sam si właśnie kaj zajšli do mnie Sofie. Na sam si właśnie kaj škujšte lito, Jameson. Knieże doktora Muka, czy das czy jeszcze pobył? Na instytucie Lipsku. Tam naliczysz 10 Serbów w studenckim towarzystwie, a 10 Waliziczanów na uniwersytecie. To? Jenoś 10 Serbów? Byś tam kunst tydzień, ja. Doma so im Flippe sere. Jameson! Naj, ale kaj so reknie, kujżdy bruny so derje suny. Knieże wuczera wiela, когда słabo promwu czuje. Ach, šo super. Ne trebam ja cvile všiotač doma, všako môžu serbštine po bejšilu roku, že dzień znova započeť. Every day is Dodom Day. James, prošu. Ureče me Sofie, sem so zabil, kaj šulore svoje vokabule. Knieże doktora Smolario? Ach mi Sofie, upravdě na sam jsem vlastně kaj zajšli to. Jano, onoż to, nie tylko przestań to skończnie ruszyć. Aber bychcie da wirklich to swiedzien woto? Na dzia, na kirchu, aber što? Na da, na posłynę Bożymie. Scheiße, da pójdę. Knieże kapłan, no? Jeszcze jeden rym ja mam. Ach, wasze ducho nisu stari, a bydla sami na próżnej fari. No, swójski dorost szako opcja nie. Ależ tu je przykład, żens. Nasz kniez kapłan budisz jens. Ulkotnie, Jameso, tobie za Soriana skadżuanka. A mi se jara lubiła, my Sofie. To jest super. To jest super. Naj, da będzie mój netko rejować. Czekaj, ja mam pomacz, bej. Tuż będziesz do tej sobu, Jameso? A w obchodzie zase na sam se właśnie kaj zajšli to, my Sofie. Nie. Leca Sorianami. A, to... Tež na kunc, na boudžak. Te Češa sú tým Sábam nož zakopane huč. Tajke drech moje nož zobuchia lišik na tutun skadžovanku zdarma dostal. Na. Witajcie na prene serbskie quizu o ubyčovanie. Tu wieczór je zabezpieczony dobry przykład. My sme zmužitá horska Serbov.
Ach, Technik. Hej, kvisk a trysk. To by nešto cyle wosy bite. Nešto cyle noe. Nichto nie tak prawo widział, što nas tam oczekuje. To zajmało je, że my sami z cyła wiedzieli niesmy, što nas tam oczekuje. Zo to potom tajki úspěch bude. S tym opravdu nicht liczył nie. Wasz odpust był tak pozytywny, zo by nam na wieczoru iże jasne. Klietu dubimy to zase czynić. Tuż widzimy się 7 decembra w jednocie. Gdzieś zmienię sobą, to nie będzie było mi wie. Przy tobie być je toś cud. Ja tu przy tobie być na wiecznie. Tam czyś ty będziesz cud być z tobą, to nie będzie było mi wie. Tyś nitko gdzieś zmienię sobą, zobyłby przy tobie na wiecznie. Że nie wiec bez tobie stanu być stworzony. Hej, utrobny Jack za tute rjane wabienie a za wulkotne kabaret po mojem imieniu skupiny Symbioze Adožet Štuz was kečbał Gotry Pismik so we tutem całym kabarecie ani juno jevionie na Klemenco, nikto nečin tak, kež bo ty v opravdu na to kečbo. To udiskutujeme požiš przy bare. Nitko dobíme dalej činč po pláne, blížime sa pomoku konci. Hej, kaj to Serbach tak jest ważną, a Serbach znate, suwezo tradycje, wiste zakład naszego narodnego sebewiadomia. Tu już też dżęca noch chcemy romadże z tutymi tradycjami łamać, a tak zakończymy też dżęcniczą skadżowanku po znatym waśniu ze studenckim chorem.
su za sovoleni, a nitko mjevu troba bolika, mudre su svetki. Mjevu troba bolika, mudre su svetki. Za našu Ružicu, za našu domiznu, haj to nas će svići, čuj smrniš volili, tu najljepšu stvarnu. Za našu Ružicu, za našu domiznu, haj to nas će svići, čuj smrniš volili. Bom, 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 Užica je pisana, šakosna menšina. Vaša Sokolca prava strona je, i Šantova prava. Kolca prava strona je, i Šantova prava. Za našu Ružicu, za našu domiznu, haj to nas će svići, čuj smrniš volili, tu najljepšu stranu. Za našu Ružicu, za našu domiznu, haj to nas će svići, čuj smrniš volili, bom, bom, bom. Najlepšu stvarnu. Za našu Ružicu, za našu domiznu, haj to nas će svići, čuj smrniš volili. Bom, bom, bom. Anglický, my sú rozšťapili, nebu troba bolíka, zoni sme vúkneli. Hajde byście ze mną szli, a mudre volili, to ci co kręcicie, ja bych was uczomił. Za Łużycu, haj Łużyca moja domizna.
jasem, sice či sliebane v kerneško šet a šet. Mužica to voňa, mužica, mužica, dokážeš môj najde čas spát. Mužica fakt, dokávi som aj kováles. Mužica, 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 dokážeš môj najde čas spát. Mužica fakt, dokávi som aj kováles. Mužica. Lubię skadżowanka, ki ja lubi skadżowankarjo, to nabie, nasza jubilejna 100 apostata skadżowanka. Dziękujemy so wszystkim sobuskutskowacym, a proszę, przyjdźcie wszyscy, kiście na jużtu stali, jeszcze raz hore, so mamy wszyscy tej jubilejnej składności, jeszcze raz jen zromadne, wielkie finale, tuż wszyscy, kiście są sobuskutkowacy, bychu to 12 serbskiego gimnazja z kabaretom. spoken word przynoszk Jonasa Petasza, Kabaret Bernhard Krautz Dreschan. przynoszk serbskie murie, Kabaret Sorabie Lipska. kabaret symbiozy a dożet, A wie so, dziękujemy za też prynnej serbskiej kulturnej brygadzie. a studenckiemu chory, wszyscy, kiście z nas steja. A naszym moderatorom, stajcie proszę, pójdźcie do Prytka, Michu to dżęca wieczor. Tadej Schimann a Wendelin Brysan. Jana Markova a Rafael Leczpo. Madlenka Szucic a Danko Handrik. A Peter Kmejč a Clemens Mark. Nasze jubilejne maturitne letniki. Wielki dziak słucha też naszej przełozacznej band. Dżęca wieczor Jan Brezan, Klas Lausen a Luka Gänze. Biarszec technicznemu Zawody a teamie livestreama. A założbie za serbski lud. Osebie Jane Petruji a Stani Wołczory za organizacyjski przewód. A jeszcze dalsza wiec, posledná wiecka. Katka a ja chcemy na jej zastoństwo jako režijne duo oddać po 5 czeskich a jara zajmowych latach. Musimy šo možne zdążyć. Online skadżowanki tu krone. Tam są wiele wiecko boli, ki są nowe boli za naju. Zajmowe dzieło, ale za nas je też nie tylko czas Boży mnie prajć. A chcemy tu te zastoństwo wiesorady dalej dać. Za to smo se še museli, nic, zo se mo primarne nikoho potamo, ale zo moža so zajmci jara rade ponanajú přizovič. Snano so tuž jedna hišče skoana viezdička, niedzie namaka, tuž na všetkých młodych tež jo zade, aber močich ve publikume jeli mačo zajm. Tute zajmawe piatka sobotu, also piat do skadžovanky a sobotu skadžovanky. Kus stresové dzieło, ale tak samo na sebe jara riane dzieło. Jen jara riane na doktorje. Zmušće so, je to voprodže tež jen highlight, kotruž vas tu očakuješ, steče tež raz za režijnym pultom, a nic jenož na jevišću. Što by skadžovanka była bez programa, a što program bez režije, tu też moje strony wutromne jak wama, za tu režiju, kiż 5 lata posporičniče. A
A ja docela neviem, što nitko pravič, dokud se ma nižo šitko prajo. Ja cirfus bin švetých 5 letach bin najväčší spektrum skadžovanku, neskrýky sme doživili. Skadžovanka bez publikuma, bez žoli, jenož online. A tež tu ta dženstliša jubilina skadžovanka. Utrobne žak sa vaše 5 let a ta druhá vec, ki sme co pravič, štuž ma nitko tu ideu. To ja nikak tehinkrenu. My trebamo vizo za 151 skadžovanku klitu, jednu režisérku, jednu režisera, aber in režisérski duo, tuž narečne Simona Gajšivim poskyčiu, to bychom se jara veselili. Katku vizo tež. A nitko přejeme vám, šice zaujšte vám, jen ráno večer s kapou Horiane a veselíme se ještě raz na zhromadné finále se všetkými sobu skutkovacími. Štuž spěznaje, ráda sobu zpěvač. Božme.